jang thu ador kapaswa phuthak frek jamadim Congress atum kache song. Umkhermi Medical Sub Center amupawang vedet. Online pen kibipon karbi lun barim kacepate ki haidona bang phwa bang phia tumaphan nong e kapajir. Karong pini karbing long live prime time berta long pen neli berta than bang phi sami Julie Bepi nonarjik tha bertang ton pen. BJP Sarkar atum diesel pen petrol anam kapaswa puthak pini sami langso dongka mukam lapen bokajana long Congress atum thurpak pen kachesong. Karbi Anglong District Congress Committee kapin khat ateng pini bokajan along Bokajan Block Congress Committee Sami Langso Development asahem along Sami Langso Block Congress Committee lapen dongka mukam Revenue Circle asahem athengno along Rongkhang Block Congress Committee atum patirpi ponsi BJP Sarkar atum COVID-19 mate coronavirus dead pi kangkir klaga porhut kiduk kelak araraphan thangnat kamatha avepin pen gari motorajang thu petrol pen diesel anam men kapabat kra puthak ning kang samsi chepaklangsi rara pharman thu phak pen kache songpi la henlo petrol diesel ador nang pasu pendang lok munir atum kichu no hormu along an kichunam nang sitame ador ke society pini Sami Langso blok angkang sitame korkan thiu mosti long dok moka pendak Sami Langso lang lok so an ka chileng labang so tuwar sita hilli ka jo langbung jo si radatum akisung chechak nang memorandum ke samit itala henlo petrol diesel ador ke so puthak nilitum che dondun nuni ভারতীয় স্তৰত কংগ্ৰেছ দল হৈ সৰ্বভাৰতত যেটো আমাৰ পেট্ৰল ডিজেল সামগ্ৰী মূল্য বৃদ্ধি হৈছে তাৰ লগতে এই পেট্ৰল ডিজেলৰ লগত সংলগ্ন যিবিলাক উপসৰ্গ যিবিলাক অন্যান্য লাগতিয়াল সামগ্ৰীবিলাকৰ যেটো মানে মূল্য বৃদ্ধি হৈছে অতি শীঘ্ৰে এই পেট্ৰলজাত সামগ্ৰীৰ মূল্য কমাব লাগে Pini along tin kache song along ta India Prime Minister Narendra Modi lapen President Ramnath Kovind atumaphan kapanong pinpura lo blog asai khia tumari dengsi pajir pondo Bokajan pen ananterang dong mukak pen semsing ingti lapen dongka mukam pen kabon militi sopi karbing long live Karbi Anglong Autonomous Council asai kam kethenai angbongke okpran kelang asai kam ta esonlo Rong rup hawar hapat araratum so that un edarahut tongsekot pen se kachelang ponjia phanpu KAAC pen RDP ponsi umkhermi alongta medical sub center ahem kimrang ponlo La henlo lakhasur kep amreng constituency angkang arlo jirikindeng pen kilometer thom kebaja kahelo umkhermi medical sub center umkhermi araratuma phan tongsekot pen se kachelang ja phansi kikimpi bangso sub center Bonta Bangso Medical Sub Center along Saipu Saipiatum Kido Kethagadin Kaviderajok Raratum Kenangjia Porahut Saipu Saipiatum aphan Kachetong Longavi Sub Center Hithi Ruipen Kangpuarni Kapathikpon Kaviderajok Umkhermi Araratum Kamang Hupensi Kaiketa Dova Imu aphan Palidam Damlo Bonta Kangpu Arni Kachini Dak Kaviderajok Sub Center abang Kangkir Arni Ki Ongmunagajok Dova Imu Longlisi Ariang Sesi Hemche Bang Nang Juya Batai Chetong Nanglo Jongsi Bangso Umkhermi Medical Sub Center along Narsatum Kedoa Boha KAAC pen Thik Piasonte Raratum Kenangji Mate Kisukyun e Alingta Chetong Damsi Dova Imu aphan Chulong Ponjia Podlo Non Sub Center Doseta Dopage Joina Sonsi Mandetlo Nasi KAAC ahin pen Ladakh ahoy ki duara ratumaphan matha ponra mesen se kachelangadim pathir ponasonte mesenji pusi umkhermi arat pen ningje ponrenti Jirikin deng pen something ingti karbing long live Tangten malam so dihina mo phan ber tang ton manisina
Dihino Pipotot Birtar Juteglanang. Karbi jutang jubat kapating thurjia phan kachathan chimonalong kethe kereatum ningki ho ningki phik abedenangji lapen ove kimiatum jongsi jutang jubarahin nangribdun thip pulote pirthe rurete karbi jutang jubat doverji pusi kesia samaiphu Chandra Singh Kro ningji Karbi jutang jubat nimrokom ansose kapangcho lapen kapaching thurpon thekjia phanpura corona abur le dokok pusetame keso penta chepajok ponbom nangji lapen karbi jutang jubat ahinta chiri ponbom nangji pu KLJA mate karbi lo charli jutanga terang patir piponsi online karbi lun barim kachepati ajaimek biponlo Bangso ajaimek kedengahut kachepati dun ki hai abang pho bang phia tumaphan pinitara langso karbi people's hall alongsi nong ipajir ponlo KLJA amaipu sinja tiso pen kachapahempu nong e kapajira mayalong karbia khai jutang jubat nimrokom kachathan chimonalong kethek kiria tumta ningke ho ningke phega vedenanji lapen ove miatum jongsi jutang jubaralong nangribdun thip pulote pirthe ruretik karbia khai jutang jubat dobomji pusi kesia samaipu Chandra Singh Kro ningji Karbia khai poromputhi lapen pindeng sumpot kangcho pega joinesi akapret akhaya tumta elitumalong nang humri aphan wangbom luputa kesia samaipu Chandra Singh Kro ningjesi karbi thegre seratum ketokalo ove kimiatum kelang kachihong kenang sotpusi kesia samaipu Chandra Singh Kro kachuningri padupon asom pinamutai ginang kono nang di lobita li ko an magthega nang di English alam ko an magthega nang di Assamese alam ko an magthega nang di bama Hindi alam ke la ang so sisi me kan iti alam ang chiti la si thelong lo la so ka chito man ke churung ini dan di fix ni ke dan kichurmi au we man di kachumri bang la lo Halapu aluhi sarpi aman pen kachetong dun nominated MAC Sima Ronghang pikaning jia tengke ilitum karbi anglong arlota ihut isi penang an ove miatum kijui pangtar lapen raki ahormu kirim pen loksi apor chepadamlo setame non nang kachikirla thusi jutang jubat ahin apor kachipiatum thekponlo ove kimiatum aphan lun barim heihui kachepate pen karbia khe jutang jubat kapaching thurjia long ning kaparung ponthek aputhak KLJA atum aphan choro lopusi nominated MAC Sima Ronghang pi pen kachoro pajirpon nong e kapajira maya long karbi anglong Morning Star Football Club Academy principal Digonto Teron lapen KSA jutang chunbang Barnabas Kilingatumta alohi aman pen chetong dun online pen karbi lun baring kachepate dun pen ke haidona tumke kechengsi anong e habiram ingti aduntu rumili milikpi lapen laso aduntu Sona Singh timong atum henlo news report Sarjib Kathar Karbi Anglong live Wothat langso PWD Road Division pen kedamtang surihini rakre troxy aningkan sai kedengpon jirikindeng pen mokoilu matowar ningkan ke thompleng derapita towar kaselam patang tedet Bangso towar lake jirikindeng pen mokoilu madag kacheleng aphan Wothat langso PWD Road Division dongkamokam ahin pensi kedamtang surihini rakre troxy aningkan si selam ponlo langdam pulote pining anabangke ningkan ke thompleng tanglo Bangso towar kaselam kapatangji kalisi ketang pontang ajwa banganta kahing nuthusi thekpon longbomlo labangso towar kaselam patang tidarajo towar along inghan langbong pensi kaikita raratuma bangke cheleng nang bomlo lasi raratuma phan matha ponra prabjin pen bangso towar rat ka cheleng messenger phan nang patang pipon nang popusi raratum pen Amreng constituency MAC Rina terang pia phan kachoningri padupon Laben prabjin pen nang patang pipon thega sonte nilitum dakedo araratum alang liphan chorovek ji pusi ha dakedo araratum ningje pon rinti jirikindeng pen samsing ingti Karbi Anglong live Pini prime tamba bir taki la posi kang tonik lo do me thak me ajo ke me